Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Саббаха лиллахи ма фис самавати вал арди ва хувал азизул хаким. Славит Аллаха то, что на небесах и на земле. Он могущественный, мудрый. Лаху мульку самавати вал ард, юхьи ва юмит. وهو على كل شيء قدير. Ему принадлежит власть над небесами и землей. Он оживляет и умерщвляет, и он всемогущ. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. Он первый и последний, высочайший и ближайший. Он знает о всякой вещи. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. Он тот, кто сотворил небеса и землю за 6 дней, а потом возвысился на троне. Он знает то, что проникает в землю, и то, что выходит из нее, и то, что не сходит с неба, и то, что восходит туда. Он с вами, где бы вы ни были. Аллах видит все, что вы совершаете. Лаху мульку ас-самавати вал-ард, ва иля Аллахи турджа'уль умур. Ему принадлежит власть над небесами и землей, и к Аллаху возвращаются дела. Юлиджу л-лейля фин-нахари ва юлиджу н-нахара фил-лейль. وهو عليم بذات الصدور. Он увеличивает день за счет ночи и увеличивает ночь за счет дня. Он знает о том, что в груди. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. Веруйте в Аллаха и в Его посланника, и расходуйте из того, что Он дал вам в распоряжение. Тем же из вас, которые уверовали и расходовали, уготована большая награда. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. Что с вами? Почему вы не веруете в Аллаха, тогда как посланник призывает вас уверовать в вашего Господа? Он уже заключил с вами завет, если только вы верующие. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم. Он тот, кто ниспосылает своему рабу ясные знамения, чтобы вывести вас из мраков к свету. Поистине Аллах сострадателен и милостив к вам. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. Что с вами? Почему вы не расходуете на пути Аллаха, тогда как Аллаху принадлежит наследство небес и земли? Не сравнятся люди с теми из вас, кто расходовал и сражался до победы над Меккой. Эти займут более высокую степень, чем те, которые расходовали и сражались после этого. Но каждому из них Аллах обещал наилучшее, и Аллах ведает то, что вы совершаете. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. Если кто одолжит Аллаху прекрасный заем, то Аллах увеличит его для него. Ему уготована щедрая награда. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. В тот день, когда ты увидишь, как перед верующими мужчинами и женщинами будет стелиться их свет, и в десницах их будут светящиеся книги. Сегодня возрадуйтесь райским садам, в которых текут реки. Вы пребудете в них вечно. Это и есть великое преуспеяние. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. В тот день лицемеры и лицемерки скажут верующим: «Погодите, мы позаимствуем у вас немного света». Им будет сказано: «Возвращайтесь назад и ищите свет». Между ними будет возведен забор с вратами, с внутренней стороны которого будет милость, а снаружи мучение. ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. Они будут взывать к ним: «Разве мы не были с вами?» Они скажут: «Да». Но вы соблазняли самих себя, выжидали, сомневались и обольщались надеждами до тех пор, пока не явилось повеление Аллаха. Соблазнитель обманул вас относительно Аллаха. فَالْيَوْمَ لَا يُؤْخَذُ مِنْكُمْ فِدْيَةٌ وَلَا مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا مَأْوَاكُمُ النَّارُ هِيَ مَوْلَاكُمْ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Сегодня ни от вас, ни от неверующих не примут выкупа.
Вашим пристанищем будет огонь, который более всего подобает вам. Как же скверно это место прибытия. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Разве не пришло время для того, чтобы сердца верующих смирились при упоминании Аллаха и того, что ниспослано из истины, и чтобы не уподоблялись они тем, кому Писание было дано прежде, чьи сердца почерствели по прошествии долгого времени, и многие из которых нечестивцы. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. Знайте, что Аллах оживляет землю после ее смерти. Мы уже разъяснили вам знамения, может быть, вы уразумеете. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. Поистине для мужчин и женщин, которые делали пожертвования и одолжили Аллаху прекрасный заем, награда будет увеличена. Им уготована щедрая награда. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Уверовавшие в Аллаха и Его посланников – это правдивейшие люди, а павшие мученики находятся возле своего Господа, и им уготованы их награда и их свет. А те, которые не уверовали и сочли ложью наши знамения, будут обитателями ада. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Знайте же, что ближняя жизнь – всего лишь игра и потеха, украшение и похвальба между вами, а также стремление обрести побольше богатства и детей. Она подобна дождю, растения, после которого восхищают земледельцев, но потом они высыхают, и ты видишь их пожелтевшими, после чего они превращаются в труху. А в последней жизни есть тяжкие мучения и прощение от Аллаха и довольство. Ближняя жизнь – ничто иное, как соблазнительные блага. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Стремитесь же к прощению от вашего Господа и раю, ширина которого подобна ширине неба и земли. Он уготован для тех, которые уверовали в Аллаха и Его посланников. Такова милость Аллаха, которую Он дарует тем, кому пожелает. Аллах обладает великой милостью. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. Любое несчастье, которое происходит на земле и с вами самими, записано в Писании еще до того, как мы сотворили его. Поистине, это для Аллаха легко. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. Мы поведали об этом для того, чтобы вы не печалились о том, что вы упустили, и не радовались тому, что Он вам даровал. Аллах не любит всяких надменных бахвалов. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. Которые скупятся и велят людям скупиться. А если кто отвернется, то ведь Аллах богатый, достохвальный. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. Мы уже отправили наших посланников с ясными доводами и ниспослали с ними Писание и весы, чтобы люди придерживались справедливости. И мы ниспослали железо, в котором могучая сила и польза для людей, чтобы Аллах узнал тех, кто помогает Ему и Его посланникам, не видя Его воочию. Поистине, Аллах всесильный, могущественный. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. Мы уже отправили Нуха и Ибрахима и установили пророчество и Писание в их потомстве. Среди них есть такие, которые следуют прямым путем, но многие из них являются нечестивцами. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية
ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. Потом мы отправили по их следам наших посланников, и отправили Иису, сына Марьям, и даровали ему Евангелие. В сердца тех, которые последовали за ним, мы вселили сострадание и милосердие, а монашество они выдумали сами. Мы не предписывали им этого, но они поступили так, чтобы снискать довольство Аллаха. Но они не соблюли его должным образом. Тем из них, которые уверовали, мы даровали их награду, но многие из них являются нечестивцами. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. О вы, которые уверовали, бойтесь Аллаха и веруйте в Его посланника, и тогда Он одарит вас вдвойне из своей милости и дарует вам свет, при котором вы будете идти, и простит вас. Аллах прощающий, милующий. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Аллах одарит вас, чтобы люди Писания знали, что они ничего не способны приобрести из милости Аллаха, и что милость находится в руке Аллаха, который дарует ее тому, кому пожелает. Аллах обладает великой милостью.